Ia. Aappi, ullaakkut qulinut check-innersinnaavusi. Ila. Ja. Aap. Bye. Hej. Nali. Ja. Nej. Aallaasersuarmik tamaanga ilinniarpoq. Sumut ilissaat? Suna aallaasersuaq? Nanoqarneraqattaaqigamikku. Taava immaqa takornarissat ikkusinnerulaarniassammata. Ai, sunaaffa aamma taamaattunik angallasseqqinnialerama. Qanoq? Aatsaat nerlerneq takusut. Nerlerit. Kaffisussat. Qujan. Issi. Naamik, ingasanngilaq. Takornarissanaasiit qiullutik pipput. Naamik, issinngiivippoq. Hostel Katrine. Ja. Qaquguminngaanniit. Dobbelt singeli ataaseq aajuna. Aappi. Sapaatip akunnera. Aatsaat. Ja. Ineqatiginnagit. Aappi. Suliffeqarfik imaluunniit privat. Ja, suliffissinni nalliussavaraanni. Ila. Aappi, takuss. Bye. Kakkaak, sungiussimava? Ilua. Ilikkapallagaara, allat tamarmik arriittaruttortut. Tamarmik misililaarnikuupput. Uummaat takussagaluarpat ataasikasik nanumik takusorigami, Japanimioq. Ja, Polar Bear, Polar Bear. Ja. Takuik. Uffa qinnguteqanngitsoq, qinngusersortuusaarama. Tassami. Sunaaffa qimmeq. Taanna qimmerujussuarmaa takusarpoq. Ja. Taanna. Ilumut aamma. Misigisassarpassuit. Ja. Sianti. Bye. Hostel Katrine. Yes. English. Yes. How long? Week. Una. Yeah. Name. Then what? Hold, hold. Qanormaa kingulleq taasarpa? Surname. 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 Surname, ja. Dan. Qanuteriaruk. Suminngaanniinngoruna? Ha? Suminngaanniit sianertoq? Sorry. Suminngaanniit. Last name. Sorry. Ai. Qaa oqaluupput. Tissavara. Naam, qaa, naam. Then, me no good to English. Sorry. Hello. Yes. Okay. Just a moment. Who is it? Yes, this is Narsarsuaq Hostel. Ah, yes. Can you call back maybe tomorrow? Because we have very busy, we have polar bear expedition. Yeah, we have polar bear every day. You can call back tomorrow, maybe tomorrow. Yes. You can call me tomorrow. He will be back here. Yeah. The dame, the lady, he will be back tomorrow. Yes. Goodbye. Qanoq? Aqaguuguuq sianeqqissaaq. Suniartoq? Naluara. Immaqa bestilliniarpara. Sooruna hintagorpit? Ha? Sooruna hintagorpit? He will be back. Aa, tassami. Ai. Ai, turisteqaleqaaraas tuluttut sungiusartariaqaasi. Ingerlaqqittaarpunga. Aap. Isaaleqaat. Makasin. Oh, takussaagut. Aap, bye. Narsaq Katrine.